Silamɛ kan ka sunkalo kunbɛ cogo di kan ka mun k'a kɔnɔ i bɛ bɔ ni sunkalo i baraji jumɛn ne yɛrɛ bɛna ale darasu de di siti kan dɔgɔkun tɔ bɛɛ fo ka taa se sunkalo ma n'i m'a darasu sɔrɔ a bi a ka yafa dɛ n bɛ ka mun fɔ an k'a lamɛn ni hakili ye an k'a lamɛn ni hakili ye kalo a rayon kelen a y'aw jija a ka to ka bɔ bani ne don ne tɛ an ka ɲɔgɔn dusukun lamɛn ne ba diɲɛ bɛ walahi an bɛ retard ba de la retard ba Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ kɛlɛbolo dɔ la ani Bubakar Sidiki u bɛ kɛlɛbolo in na Bubakar Sidiki ye dayɔrɔ mɔmɔ a y'a sɔrɔ Alakira tɛ yen a taara min jaja sahaba dɔ fatura a taara o su da kaburu kɔnɔ a ma sɔn ka Bubakar lawuli kanuba ni kanuba Ala kama a y'i bolo mɔmɔ ta a ma Alakira ye a y'i ɲɛ kɔrɔta a ɲɛ bɛ yelenin dɔ la kɔɲɛ na gosi fɛ a y'i ɲɛ kɔrɔta ka gosi lajɛ a taamana ka s'a sɔrɔ Alakira belebele bɛ kasi la f'a bɔnbɔsi bɛɛ ɲiginna a y'i jɔ Alakira kɔnɔ a ko ka Muhammad n kanubaba a kɛra cogo di a ko Bubakar Sidiki maa kan k'i ka ɲɛnamaya labɛn don min kama a filɛ Alakira ma deli ka diɲɛ yira sahabaw la a ma kɛ ko rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar n'a jaabiri ma i tɛ diɲɛ kanu malimatu Ala yɛrɛ ko k'an ka diɲɛ ɲini Ala fɛ ko ye a ko k'a ɲuman diɲɛ yɛrɛ duman n'a ɲuman mun ye fɔlɔ ne b'aw yɛrɛ fɛ sanu ko tɛ wari tɛ Ala mago t'o la étage tɛ limaniya min bɛ dusukun na billahi rabbana atina n'a jaabiri ma i dusukun de bɛ ko k'a jɛ k'a ɲɛsin Ala ma ma Ala y'a jaabi Alakira ma ko Ala n balo fantan la i kan fatu Ala i kan ni fantan wuli kiyama jɔn bɛ nin duwawu kɛ n k'a ko bɛɛ k'a kɛ a bɛ ko an na wa wallahi ni Alakira lawuli k'a jɔ yan bi an bɛɛ bɛ malo silamɛya kɛ anw de bɛ ka girin silamɛya bɛ ka maloya n'anw ye ne ba n t'aw décourager dɛ baara tɛ ka kɛ anw ni Ala cɛla la soju la bɛɛ b'a dɔn ko baara tɛ ka kɛ billahi maa ɲɛna ko tɛ dɛ an bɛɛ ni Ala cɛ soju la an ka sufɛ nafilaw bɛ cogo di an ka seli faridaw an mana an jɔ k'a ɲɛsin Ala ma a bɛ cogo di an ni sigiɲɔgɔnw ka hakɛ dun an n'an furuɲɔgɔnw ka hakɛ an ni kansinaw ka duba hakɛ bɛ cogo di billahi anw yɛrɛ b'a dɔn k'anw ma tile jɔn da tɛ walisogo la Alakira ko musalaka t'a la k'i kana kɔrɔfɔli yɛrɛ de kɛ fiyewu wa foyi tɛ min b'a jurumu yafa fo ni tubira ko fɛn tɛ min b'a yafa f'i ka bɔ a la jɔn t'a la bi a ko Bubakar Sidiki ko k'a bɛ ka kuma in fɔ k'ale ye ɲɛji ye Alakira ɲɛ la wallahi a ɲɛda sanumanba in f'a ɲɛji k'a bɛ ka jigin de komi orobinɛ Ala ko Mahamadu min ma li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara a ko Mahamadu min ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira wa kuntum ahada فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمة إخوانا ورفعنا لك ذكرك ما بلبل كبي جوشو فيه فكتا صلاة خير من النوم ولا جولين دو أبيك على باتو أيا لا جنب سنو منا والله أيا كنو أيا تسكون كنو كبو سنو لا كبو كرينا كبو سيالا نوتا مبebe نمسا نبا ناي نغو نيغا جينا لا هراني جينا كبو كنو دومي نغا ننتي billahi na ɲɔgɔn nɛgɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ taa kasi kaburu kɔnɔ ka kɔ kiyama don ɲɛ yɔrɔ ne y'o fɔ a ye n ko muso misɛnninw bɛ kasi la mɔgɔku la a tɛ dɔw kɔnɔ k'o ye yɛlɛ ko ye ka kasi fo k'u ɲɛji don tulo kɔnɔ su dɔw bɛ kɔ k'a ban ne baw fo ka taa baw ɲɛji sira fila bɛ ka jigin nimisa kasi Alakira ko ni hadamaden fatura k'i bɛ nimisa fɛn fɔlɔ min na diɲɛ dugukolo kan ne baw ko mun na ne ye n tɔ to Ala ko la billahi o de ye kunnangoyaw la dan ye nga nini fini jetara dusukun kolen jele afale kabu fale do ika sarakatu la ika naflaw la ika sutuaw la ika sigiɲɔgɔn ɲumanyaw la la ilaha illallah faqad faza fawzan azima saw la samanti la dafalen filɛ perdi ta kɔfɛ perdi te sara min kɔfɛ o de ye ka sara kɛ Ala jati kama billahi Ala wahada ne ba Ala ma dɔn de a ka bon ne ba ɲɛ bɛ kɔlɔsi la aw bɛɛ ɲɛ t'a la
John to go na bange de fle ala nyakota e to go ni bange abeba teke kono kabi mana jiana de aklali la ibe to go mi ay baro kala si ala isa na be fula ay fula bato ala kama ni che ko kawla do ma taw toro hanna yo to abe jeni la tiga abe ku ni sigi nyoya la ni enyuma ke mo na ma do ye aku ika ala ka sa ko sa la bele ala kai ni aka kama te perdi te mina idine kaburu kono ki ka sa bele ka fle eni do ine kadisa Allah wallahi ika sara ke ala kama sara fitini ne be nyo kono ni sara domi de ibina ni sondia ka kata Allah subhanahu wa ta'ala ma ala jakete ma kan manchie valenta la dombolo ka temo donga ne ba ka dogala kabu bole ni jo akiyama keneka ko bara ni kere bolo ka kira Allah subhanahu wa ta'ala jati kama wallahi ne ba ngodo de tay ni sondia ala dai wa so kama na ganfeke muso kono ma denchu na ka bwa kono ka biase ngwa ta do ko den wulula wallahi ne baw kiyama kama na ganfe hada ma den kono nugu de be boka chunka bindugu maka yereke ata do ka le kono nugu bo anyema na na koma na ka o ka haketo jatiga ni srambulu I wolo babi na ajo itado ne ba ala ka ko fenfe be fo kiyama ko la ka misala zarado kaka jugo be ala ne ba nga barake koy anga barake ne to ko fawye muso bangana che muso demiseni ma korba be welela keguma korba ele be se ferawla hey ne ba ambe welela na foloti fanta senkola emi be seli emi bana selima emi be sutwa emi banama emi yake alay emi bana kake alay be welela ya hayyuhan nas ittaqullah فاتقوا الله ما استطاع اي سرا على نوسي كو دمايرا على به ما سي دون ما تي دغو على لا نبا دنيا دي فلي الرحمن والله هنا فتني هنا كرنيراني او لا هاتا دي هنا لابولي جيدو بجلندو على جلو يا نغا كو ني سوني جيغو سون نا في ما كان دور مدام اي نغا جولي بابولو الو اي كونتر لا جيري ni soni jugu son ala wallahi aw kale ala ko tala be damu mina nyana ni masara mante jom se kanike mani ala do ta fe ala fe bita so dala dumini tabolo ka du wallahi selibali ko dalendo le deni ni le ba dalendo she la ka yimi ne bani ta ala ka hina dai jinta hina fitini o de ato valer tala wallahi barka tala Allah subhanahu wa ta'ala akaye jieda kale ko do ala ne ba kana jieni de billahi ala nyina ala be nya dawma gupu la den kelen bela jela ba do ma ndama fodi ko wa mbe sante fewere yawla nte nya yawla bada shini bena ala tado yani nga sakondo na blaka na nte nya yawla billahi ne nya yawla do ala be halaki odo laidudo ntina nya yawla ne ba jete dume valer tala neba wallahi sana tala dawla kala foni mo mi ala nyasranyeta wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa ntena fly wala de jamais ajara ala de kan wa ambe saw ala ko ka bi iznillahi rahman ni e jenga la mena ni misade parce que dondo la so ma kele ambe be kan yoron blasira kelen abe dume amu ala inna ma dunya huwa dhullu wa nadam وما الحياة الدنيا إلا متاع أنا بعدين لا إله إلا الله محمد رسول الله دومنا على بنا من كانوا أين المتقون على يسرنا جون بين سيتي مرايا وجدا كيولا أي إسرائيل نيونا على كلا لا ده بالله نمس غو ما بيكوكو غليني على تشغلان فلو سبحانه على كلشي أبي كلشي بس ورينيما ni be delika kelendeli hani jebe farla nyon ka kube kodo kilani ala maso ateke hadisa jelendo ala kanda ala kambo shetane bolo wa jema kama ama fui bali tie kono dunuya moro tu ay daji to aka aya fuko moro dunuya
ama foyi bali billahi ni donna ka hadamaden ni hadamaden dɔw daminɛ cɛɲa ma dɛsɛ jɛɲa ma dɛsɛ bonya ma dɛsɛ hadamaden foyi ma dɛsɛ ka to tigi sirilen dalen billahi banakɔtaga bɛ ka bɔ a nu n'a da fɛ ala i tɛ tigɛ I ka cɛɲa la f'i k'i da gilasi la n ko ɲɛda mana bɛ ɲɔgɔn bila de billahi cɛɲa in tɛ a kana cɛɲa yira ala la de a y'aw ten tugu a k'aw dusukun yira ala la a kana nafolo yira ala mago t'o la o ayi min da ka di la dɔ I k'o kɛ ka ala ka diinɛ dɛmɛ I ka t'o sɔrɔ ɲɛ kiyama ne tɔ billahi a mago t'olu bolo a mago t'i ka so ɲuman na a mago bɛ mun na I ye baara jumɛn kɛ ni ala ye an ye baara jumɛn kɛ mun kɛra anw kelen kelenna aw k'a jateminɛ san 30 san 25 san 26 anw b'o de la wallahi silamɛ dɔw donna silamɛya la san 6 olu salen larusi yɛrɛ yɛrɛ la san 6 silamɛya nka billahi anw san 30 de bɛ silamɛya kɔnɔ bi dɛ hali sisan anw dusukun bana tɛ dɛ anw dusukun salen de don an bɛ taa baga su ma dɛ su ma foyi kɛ a sara a ta banna anw yɛrɛ de kɛra su ye dusukun sara pewu an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na yan ko sutura in dun donna dɛ I bɛ dɔ kama alhamdulilayi Bamakɔ silamɛmuso masha Allah hakika bɔ k'a jɔ I t'ali temps sɔrɔ masha Allah tabarakala I ni ala cɛla so kɔnɔ I ka sufɛ nafila o ye kalo kɔnɔ e sera ka su joli kɛ jɔli la o jate Umar ye mun fɔ a y'aw jate bɔ yan'aw ka se ala ka jate bɔ ma a donu ya a ye diɲɛ bila billahi ni ye diɲɛ bila don o don ala b'a yɛrɛ yiri la an ma diɲɛ in de to yen koyi diɲɛ kanu in de kelen don k'an malasa diɲɛ nafolo a fini a sanubaba a waribaba alakira sallallahu alaihi wasallam ko sabaw ko alakira ma deli k'a f'ulu ye a ko dɔn a ye kɛ hɔrɔn ye a k'a kɛ tan a ka wɔsi ɲini a ka tutu alijanna la aw wasa nka alakira m'a fɔ maa si ye ko miliyari ɲini diɲɛ wa ni sabaw bɛ sigi baro la k'a ban I t'a maa da diɲɛ kɔnɔ ko saba dɔ bɛ n'i jɔ ko alakira ko ni bɛna etazi jɔ k'a bɛ kɛ cogo di ayi o bɛ n'u jɔ a ma de ko alakira lahara bɛ sɔrɔ cogo di kaburu bɛ sɔrɔ cogo di alakira n'an taara kaburu kɛnɛ kan n'an taara lahara kɛnɛ kan ko bɛ kɛ cogo di u ka question bɛ lahara ko de ye anw t'a lajɛ kɛ maa 100 b'i wele téléphone na a kuma tila bɛɛ cɛ ko kuma ni an ye kasi in kɔni na su tigɛra anw tɛ kasi kan bɛ kɔrɔfɔli la anw tɛ kasi k'anw dɛsɛra ka sufɛ nafila seli anw tɛ kasi ko wari b'anw bolo k'anw dɛsɛra ka ala ka diinɛ dɛmɛ anw tɛ kasi billahi ko ala farida seli dɔ la ne hakili taara yɔrɔ wɛrɛ anw bɛ kasi de k'an ka su tigɛra diɲɛ ko tɛ kasi an ka kasi dɛ ɲɛnamaya taacogo dɔ don nka billahi ni m'i ka akida n'i ka dusukunnasiri kɛ ala ye hali o furu in na I tɛ lafiya ne ba y'aw kɔ don diɲɛ na I k'i jɔ I k'i yɛrɛkun lajɛ I k'i ɲɔgɔnw lajɛ dɔgɔtɔrɔso la I k'i ɲɔgɔn cɛ ɲumanbaw lajɛ k'olu sara ne bɛ musow dɔn wallahi n'u kun bɔra k'u jɔ kare cɛ n'a muso kun bɛ bɔ k'u filɛ de u ɲɔgɔn kun tɛ ye tɔgɔ tɛ d'u da la bi bɛɛ ɲinɛn'u kɔ u kɛra tumu sukoro kɛsu ye bɛɛ ti dut a fara tumu na wallahi kaburu tɛ dɛ dɔw salen tile 3 bɛ mɔriku la u ka mɔgɔw ma suma u da bɛ fa tumu na de ka nun bɛ fa la ka kunkolo gosi ka tumuden bɛ bɔ a kɔnɔ fɔlɔ adamaden de filɛ sa munna tɛ baara kɛ ala ye ne fa munna tɛ ala kanu munna anw tɛ ala kɛ an ka priorité an halala munna anw tɛ ala kɛ fɔlɔ ye la ilaha illallah muhammad rasulullah ne b'a jateminɛ wulada kelen kɛ e da bɔ diɲɛ ko la pewu ala k'an bɔ diɲɛ bolo wa lahara kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ de mɔgɔ min siranna ala ɲɛ ala ɲɛ kelen ye dɛ a ye da o la wa an bɛ nin baara in bɛɛ la ni dogolen miskala zara bɛ maa min bolo I bɛ fu la dɛ a fitinini a miskala zara filankafoya n'a yɛrɛ ka baara la an tɛ sɛgɛn o fɔri la la ilaha illallah wahadahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ne ba la ilaha illallah sɛbɛnden tɛ se la ilaha illallah ne ba ta fo tɛ se la ilaha illallah nasiji tɛ se la ilaha illallah buguni tafe tɛ se la ilaha illallah siriku tɛ se la ilaha illallah walidenw kulo ka sangelen tɛ se
La ilaha illallah bolo kasangele me daga kono do bolo la ilaha illallah tulubarate se la ilaha illallah he neba ala ya kelenye fata'ala allah malikul haqq ma feji kono femi kabo komi ala madai nya kono herebe damina komi ala kada ne madai nya kono ne bawo billahi sumatalo ya fabe damina komi ala kada hina dati nya kono dami babo ande ala ke kemede muso msena ngina na kambe krefe kuma mi fo che sokono kashuka ke dude on ka kashuka ki islam so ka ko flanka fo yado aban kono do ko doma ngo doma kan do ngulu ala lo malamawde akeguma umbe aselilaw ala kan boy iblisa bolo ala kan ga baro khalasi ala yere miskala zara be jate flanka fo ya fe eneba hey na ala mahina na ma no kiyama wallahi ni ala mahina una ni ala mahina una na mahina nyini amma no wati no ya malmatu wo ala ko kai hine masai nge nyina na tasuma so wolon flagla mun kama o pa ya gla ka datu do ko fuwa fo ka jewulo teke ayada mun kama kana gele ni kati gelon ali mushiku hasidi bensen koni majugu sutu adombalia ma ko fola ngo soda be o kenkerle no maso nyimina o de kama sodo be tasuma kono akenkerle de mamunu be mauso ko nyimi uluka so de yenyi akabo nyana kono fen chien million au ka jatemine sangono ni dugukolo ala adakle wora tasuma so ala ya glace en wasaba ne ba ni batara ko ame Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka tauhidu sabati ala ka kitini nemani barka andina kilimine ka bla nyumani herala ka ke kira kan sallallahu alaihi wasallam anaka so dungo anaka sahaba nyuma ani jo nyuma munu tubo ako foka tasi nya wuli do mamba fo ngamina ya rabbal alamin abado wakati kasu ni ko mo ka bote bo dama mi yene wele ka be srafi aka chanye tout la folo peut-être dans sera ko fela di mo be na cha wakati kasu ibado mali anta lankira retard ko fona la hina to laydu kama an fana chama be joyede ambe bala malmatu na kala ndo ambe be nayi na mi ko kaka na ko 14h ni 16h te to tigi la hara joda sebene mi ka gaso kono ana ka négliger ko jugu ba ambe bala koy wallahi ambe de bala wo oda ko mo kanga ya fanyini cha ala fe parce que beta mi ni mi to don ka fo ni ma bo la do sa ko 14h a aussi ala 16h ko fe aya la je o tuma de mawbe na bo tellement ni laydu négliger ala ka ko ko dunya wuli tamasire ko laydu tan laydu de be bampeu adama de umbolo ambe ya fanyina ala fe aka ya fambe ma de aka hinana aka boda kanye ne bawo komi darsu bina kaka grupuka darsu bina kaka seminaire bina kaka nga kumanye blado halinte do nga darsu kono sungalo toro ya fakalo hine kalo ka horonya ka botasuma na kalo bato chama kalo ziku kalo kwane kana kalo nebo ki eretige dunuya la ka tubi ka segi alama kalo ta hine fantaw na kalo oda atoni ala kuma sumbla amen ko chama de be sun kono ngone ba hakli do ka di joma kika kongo nene de wallahi dube bamako lu te kle sabake ka daga siga du chama halanta hakedo ngima na mo do yede ni tari siga dumini kuna ite se ka du kashibinye inye jibolo ite se ka du ale sunke de kan ngamiri akana sunke ko tendo de wallahi dama mi be bamako na do ye kle la du no ke so afana so te daga ka so ka cha ado be ji de du de ma kai ji mi anganda alamine jombe nya kono sundirima de kika mirulula sundirima suntura ko yafa kala ala be yafe manga kika yafa nyini sigi nyoron fe kansma fe sina fe teru fe je nyoron fe kabila fe ifu ke fe sigi nyoron folo sungale be donka baka oni fu ke joli to datiga la ilaha illallah koni market ko sungalo musakate so ko selma finite so ko menta balaw damne kabi sungalo damne ko femi to ko ya fakalo ni baraji kelen ka kona do be ta baraji bakelena ala ko kona ya le ja ka ba doubler ka tripler faut que c'est milliards de milliards baraji ma sungalo
Niko astaghfirullah sungalo la baraji bakili. Niko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim baraji bakili. Kile shia kile. Nga mushriku sentala de. Ala ko mami ko ka soli ke kira ka emu fo ya hayyul ladzina amanu ko dugolente mi mbolo ke jigite fo e fo ala anga ko ana infam goy nanya ke noir sur blanc kala ya mbebe nimisa ayi ko ulaje kolashite bebolo dusukun contrôler la kolashite bebolo est-ce que mi meziku la yi datuwa wali pma yi damine ka bwala ko kankana ɲɔgɔn kɔrɔ fɔ kuma tɛ galon ma an bɛ ziku la an bɛ galon dilan na k'a monter téléphone na k'a di ɲɔgɔn ma ka taa la ilaha illallah muhammad rasulullah ne ba sunkalo a bɛ kunbɛn ni min ye i k'i sanuya kɔnɔna na i ka sɔrɔ ka na kɔkanna na i k'i ni sanuya fɔlɔ i ni ne ba n'i ko k'i ni i ni dusukun sunkalo a tɛ daminɛ ni foyi ye fɔlɔ i ni dusukun k'a sanuya ka katara Allah subhanahu wa ta'ala ma fɔlɔ ne ba a ye ni ninnu lajɛ a ye dusukun ninnu lajɛ nɔgɔ min b'a la kana sɔn ka don sunkalo la k'a sɔrɔ hasidiya miskala zara b'i la k'a sɔrɔ bɛnsɛnkɔniya b'i la k'a sɔrɔ i bɛ kɛrɛfɛ kuma la k'a sɔrɔ i bɛ dɔ ka kuma la sɔgɔma o sɔgɔma a b'o kɛrɛfɛ kuma kɛ n ko ni Ala ma hinɛ la dubasigi ma nɔgɔn dɛ Ala ka hinɛ de bɛ faga kan n t'a ni ti kuma n'i bɛ yan i bɛ kuma nka Ala hinɛ n'i la tuma dɔ la i b'i da de i b'i mankun i na gasi dɔn i na Ala gasi tanga wallahi a jateminɛ sun ka gɛlɛn cogo min nka Ala tila ko dɔw sunna de sun jala bilayi kɔngɔ jala ni minɔgɔ jala baraji kelen o ma sɔrɔ o ye sun fasɔn jumɛn ye a bɛ sun na a da bɛ wali kuma bɛɛ la a bɛ sun na a bɛ misigi lamɛn la baroni k'o bɛ sun tɛmɛ ale kan ne ko kuranɛ ma sun tɛmɛ e kan hadisa ma sun tɛmɛ e kan e ka taa azikaru kɛ o ma sun tɛmɛ e kan e ka Ala ma sɔli kɛ o ma sun fo misigi dɔw yɛrɛ mana sun daminɛ fo ka taa sun tigɛ o bɛ tele kɔrɔ feuilleton lajɛ filimu dɔ bɛ bɔ a la dɔ bɛ k'a la ayi jeli ninnu kɔni ye la ilaha illallah o de y'a to ale k'a ka hadisa kelen a ye maa caman bɔ misigi lamɛn na bilahi nkalon t'a la a k'a donna tasuma kɔnɔ a ye muso dɔ ye fankelen lɛ ye fankelen wu ye minnu fana b'a kɛrɛfɛ ne baw ala kira ko Jibrila sallallahu alaihi ko nin fana ye jɔn ye a ko ala kira nin ye manton labanw de ye a ko i ɲɛ bɛ minnu jenitɔ la a kɛrɛfɛ u lɛlama ni wululama dɛ minnu b'a lamɛn dɔnkilidala yɛrɛ filɛ a fankelen lɛ fankelen wu ye a nɛn bɛ bɔ yan ka Ameriki sɔrɔ bilahi lahara dɔnkilidala natɔ ani dɔnkilidala ni min b'a lamɛn ala b'i fofo i nɛn de kan ka na k'a ka jan kilomɛtiri joli ye n'an ye nin de kɛ kulonkɛ ye bi parce que a ka di mɔgɔw ye min ka di Ala o de fɔ hali n'an kunkoloden bɛ sɛgɛn an tɛ nata maa la an tɛ siran maa ka ɲɛ ka taa ɲɛ bilahi hali n'an bɛ sa an bɛ nin fɔ maa ma sara k'i to dɔnkili lamɛn la i tɛ Ala ye dɛ nka bilahi a ye telefɔni kɔnɔna lajɛ écouteur ni bɛ bɛɛ bolo maa min ye Ala ɲɛ b'i la dɛ min bɔra jahadibi la bi a ka dɔgɔn dɛ a ka joli bɛ bɛɛ bolo a ka so kɔnɔ sisan u ye min kɛ sanga wuli a écran plat 32 bɛ bɛɛ ka soju la k'a tɛ fɛrɛ salon na a bɛ taa haramu tɔ lajɛ yen bilahi ni sunkalo bɔra k'a ban k'e sɔnna ka misigi lamɛn ne ba an tɛ ɲɔgɔn nɛgɛ galon kan i ka sun b'i ka da la i t'a ta Ala mago t'a la maaw bɛ ka sun kɛ hali olu ɲɛ tɛ bɔ kuranɛ la ko maa dɔ bɛ kuranɛ jigi siɲɛ joli sunkalo kɔnɔ e bɛ misigi lamɛn e ma se ka keleya dɔɔni ko o de y'a to Ala ye alijana da fo 8 dɔ bɛ kelen na kɛ dɔ bɛ fo sankolo 7 kɔnɔ a ye kelen e ka su k'i ta kɛ misigi lamɛn ye e ka su k'i ta kɛ daga sunɔgɔ ye k'e tɛ se ka foyi kɛ e kana se ka ci kɛ e na dɛsɛ ka kuranɛ kala e na dɛsɛ ka hadisaw kala e na dɛsɛ ka zikiriw kɛ bilahi Ala i tɔgɔ ko i bɔnɛna an bɛ girin ni promo ni orange ko k'a bɛ promo na fan bɛɛ Ala ka promo natɔ tɛ a tɛ wuli
ka promo joko flash kono abe se ka ke sababu ye ki se aljanna firdausi ma lailatul qadr ba kono aya nyini ni sebe ay dakas nyoro dabla sungalo ina sungalo min na to fle ay ni sanuya ay du sukun sanuya ay ya fanyini aw sigi nyogon fe aw kaw yere ni ay kele ko ba ay datigenda la ko ban ay datigenda la ko bande ne ba do nyata inte ale te laba ay ya fa sigi nyogon ma akayafa balima ma akayafa fu nyogon ma ni kibe cheka jumu nda nya ko billahi tiama joda o teteme abeta kle gaila atenyu manke chemi be nyumanke bi o kadon nga wallahi chemi fana be nyumanke isabe Allah subhanahu wa ta'ala bulu ikabli kuna ko la hajodo ko ala ka hake de hake wala samantie itena so atutige jiya kono ko ala ki ka hake kelen mine mo odo fe kadi wada to snala ni snai tonyo sabali ni kansna ni tonyo sabali ala te jito nonona de neba wallahi ate jito nonona wa be juru sa nyana ka ko la haranye ala kia do sera madonola akon sigi nyoro yen kena kuma chara ka chaya akwa wallahi be kami fo ni nyedo ta foki sate yele sanfe atike maoma ni ka kuto ala bolo subhanahu wa ta'ala maoma ne sabalila isigi nyoro ko ka yafa mo ne ba fo ala ki blue sanfe ala ki blue sanfe ko to ko ala etage sabadi ma de yora on yere fe ko ne ko ni ngala bango jugo kali dukele kamo so ama labango jugo do labanju ko jugo ko mo mi saraka so ni mania mi sala zarata duskuna nyende to ko kunango ka kunango ba sara ma so bita nyinga soko de la foto ba fa la ko denta bolo kakira e bo fusa fuye billahi kalumfi nebo ni sara ka so ni alamandi e de kira bo fusa fuye kasa ni alamandi hali kungana na jinya kono e ma hada ma deba fo we ala ya laitani hal nek na ke boye ya laitani kuntu ala hal nek na ke boye hali ngana da jinya kono dengo e ay juguma minke ne baw ne badon la ran sara sera ame wula ame ala ka hake dafa ame sigi kana sigi yorola inshallah yani bajalo ka jigi kuma damani ka ke pmanye blay ka so ka pma seme anga bajalo anga seida ba ananka numbaga ba anande me baraka inshallah subhanahu wa ta'ala ka dinema ame so ka pma sema lela bi iznillah rahman amba fo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa akhir